Listen to the word of God today. Escucha la palabra hoy. And they sang responsively. It's about worship here. They sang responsively, praising and giving thanks to the Lord, for he is good, for his steadfast love endures forever toward Israel. And all the people shouted with a great shout when they praised the Lord, because the foundation of the house of the Lord was laid. Many of the priests and Levites and heads of the fathers' houses, old men who had seen the first house, wept with a loud voice when they saw the foundation of this house being laid, though many shouted aloud for joy, so that the people could not distinguish the sound of the joyful shout from the sound of the people's weeping, for the people shouted with a great shout, and the sound was heard from far away. Ahora en español. Es una escena de adoración, de un servicio de alabanza aquí. Todos daban gracias al Señor y a una le cantaban esta alabanza. Él es bueno, su gran amor por Israel perdura para siempre. Y todo el pueblo alabó con grandes aclamaciones al Señor, porque se habían echado los cimientos del templo. Muchos de los sacerdotes, levitas y jefes de familia, que eran ya ancianos y habían conocido el primer templo, prorrumpieron en llanto cuando vieron los cimientos del nuevo templo, mientras muchos otros gritaban de alegría. Y no se podía distinguir entre los gritos de alegría y las voces de llanto, pues la gente gritaba a voz en cuello y el ruido se escuchaban desde muy lejos. Muy interesante este versículo, see? Really interesting, this passage in the scriptures today. In this Old Testament story, Ezra is Judah's spiritual leader who brings God's people out of a 70-year exile to rebuild the temple and to reestablish God's word in Jerusalem. En esta historia del Antiguo Testamento, Esdras es el líder espiritual de Judá que sacó el pueblo de Dios de un exilio de 70 años para reconstruir el templo y restablecer el palabra de Dios en Jerusalén. And after they lay the foundation for this new temple, they have this worship service to celebrate the goodness of the Lord. Después de poner el fundamento del nuevo templo, celebran un servicio de adoración para celebrar la bondad del Señor. In the crowd, there are exiles who were born in Babylon, others who were too young to remember the temple. Entre la multitud hay exiliados que nacieron en Babilonia y otros que eran demasiado jóvenes para recordar el templo anterior. With loud voices, shouts of joy, they praise God for the foundation that is built. Con fuertes voces y gritos de alegría, alaban a Dios por el fundamento que ha sido puesto. There are other exiles in the crowd. They're old enough to remember the former temple before the exile. Había otros exiliados entre la multitud que tenían la edad suficiente para recordar el templo anterior antes del exilio. They know what will be built will not compare to the former glory of the other temple. Ellos saben que lo que se construirá no se comparará con la gloria del templo anterior. They shout with loud voices as well, but these are cries of pain, sorrow. Ellos también gritan con fuertes voces, pero estos son gritos de dolor y tristeza. They grieve over the temple that was lost. Lloran por el templo que se perdió. Perhaps they remember the sin, the idolatry that sent them into exile 70 years ago. Tal vez recuerden el pecado y la idolatría que los envió a exilio hace más de 70 años. The author is careful to tell us that from a distance,
you couldn't differentiate between the shouts of joy and the shouts of weeping. El autor tiene cuidado de decirnos que de distancia no se podía distinguir entre los gritos de alegría y el llanto. The cries of joy and sadness were indistinguishable that day. Los gritos de alegría y de la tristeza eran indistinguibles ese día. Now, in one sense, this scene from Ezra is like the Christian life. En cierto sentido, esta escena de Esdras es como la vida cristiana. Most of us are tempted to believe that when we become Christians, we are rescued from the sorrows of this world. La mayoría de nosotros somos tentados a creer que cuando nos convertimos en cristianos, somos rescatados de las tristezas de este mundo. We think that to be blessed or favored by God means a pain-free life. Pensamos que ser bendecidos o favorecidos por Dios significa una vida sin dolor. I would argue that a life of faith brings both great joy and great sorrow. Yo diría que una vida de fe trae tanto gran alegría como gran tristeza. The more we are liberated to love God and love others, the more we open up our hearts to pain and loss. Mientras más somos liberados para amar a Dios y amar a los demás, más abrimos nuestro corazón al dolor y a la pérdida. The life of Jesus is described as one of joy and gladness and moments of tears and sorrow, right? La vida de Jesús es descrita como una vida de alegría y gozo y también de momentos de lágrimas y tristeza. Perfect combination of this is found in Hebrews 12:2. It encourages us to look to Jesus, the founder and perfecter of our faith, it says, who for the joy that was set before him endured the cross. Joy, pain, put together in the life of Jesus. Hebreos 12:2 nos anima a mirar a Jesús. Es la combinación perfecta de gozo y tristeza. El iniciador y perfeccionador de nuestra fe, dice, quien por el gozo que le esperaba soportó la cruz. Tristeza, gozo, juntos en la vida de Jesús. In our life of faith particularly, we are going to face challenges and heartbreaks. En nuestra vida de fe, enfrentaremos desafíos y quebrantados, sin duda. To be honest, you can't love without pain. A ser honesto, no se puede amar sin dolor. Devotion cannot exist without sacrifice. La devoción no puede existir sin sacrificio. The glory of Jesus is expressed through his sacrifice on the cross. If that is true, then our joy as Christians will be anchored in loss and tears as well. Si la gloria de Jesús se expresa por medio de su sacrificio en la cruz, entonces nuestra alegría como cristianos también estará anclada en pérdida y en lágrimas. The question is not if we will face weeping and sorrow. The question is, what do we do with our tears? La pregunta no es si enfrentaremos llanto y tristeza, porque todos vamos a enfrentar eso, ¿sí? La pregunta es, ¿qué haremos con nuestras lágrimas? As people of faith, how do we handle grief and disappointment? Como personas de fe, ¿cómo enfrentemos el duelo y la decepción? This gets us to Psalm 126 today. Este nos lleva a Salmo 126 hoy. Psalm 126 begins with 3 verses of great joy and thanks, followed by 3 verses of tears and sorrow. It's a perfect combination of the two. El Salmo 126 comienza con 3 versículos de alegría, gratitud, seguidos por 3 versículos de lágrimas y tristeza. This afternoon, there's a sporting event happening, just a small one. En esta tarde hay un partido chiquito en la tarde.
It's the finals of the World Cup. Son los finales de la Copa Mundial. Here's what I promise you today. Yo puedo prometer eso para ustedes. Half the people at the end of that game will be crying, and others will have great joy. Créeme, en el fin de este partido, la mitad de este estadio va a estar con gran gozo y la otra mitad con gran lágrimas. Es una metáfora para nosotros. It's an image for us. It's a metaphor for us today. This psalm starts on the mountaintops with words of praise for God's greatness and then gives us three important words of encouragement when we walk through the valley. Este salmo comienza en la cima de la montaña con palabras de alabanza por la grandeza de Dios y luego nos da tres importantes palabras de ánimo cuando caminamos por el valle. I believe that Psalm 126, 4 through 6 tells us how to make the most of our tears and sorrow. Creo que el Salmo 123, 4 hasta 6 nos dice cómo aprovechar al máximo nuestras lágrimas y nuestra tristeza. And I want to pray for us right now that God will give us clarity and open hearts as we hear His Word today. Can we do that? Yo quiero orar que Dios nos da claridad y las palabras con corazones abiertos. Oren, porfa. Let's pray together. God, we want to hear from you today. Queremos escuchar de ti, Señor. God, we don't want to misunderstand your word today. No queremos malinterpretar ni malentender tu palabra hoy. Would you give us open ears? Darnos, por favor, oídos abiertos. Open hearts, corazones abiertos. And minds to understand your word today. Y mentes para entender claramente tu palabra. Help us to apply what we hear today to our lives. Ayúdanos a aplicar tu palabra a nuestras vidas. And help us to share that with those around us who are walking through dark valleys. Y ayúdanos a compartir lo que vamos a aprender hoy con aquellos a nuestro alrededor que está caminando en valles oscuras. God, we want to hear from you today. Queremos escuchar de ti hoy, Señor. In the name of Jesus, I pray. En el nombre de Jesucristo oro. Amen. All right, here we go. Número uno. As we walk through pain and suffering, pray for overflowing streams. Cuando estamos pasando por lágrimas y tristeza, oren por corrientes desbordantes. Psalm 126, verse 4. Salmo 126, 4 dice, Restore our fortunes, O Lord, like streams in the Negev. Ahora, Señor, haz volver a nuestros cautivos como haces volver los canales de los ríos en el Negev. The author could have prayed that God would dry his tears. Simply just, dry my tears, God. El autor pudo haber orado para que Dios secara sus lágrimas. He could have prayed for another moment on the mountaintop that he just experienced. Pudo haber orado por otro momento encima de la montaña. He could have asked for a glass of water for his thirst. Pudo haber pedido un vaso de agua para su sed. Instead, he asked for the restoration of God's fortunes, like the streams of the Negev. En cambio, pide el salmista la restauración de las bendiciones de Dios como las corrientes de Negev. You don't know, because most of you don't, the Negev is a desert. Okay? El Negev es un desierto, si no sabía. There's usually nothing in there but cracked riverbeds in the Negev. El Negev es un desierto, por general no hay nada más que cauces secos en el Negev. But in certain seasons,
The rains come so hard and so fast that these dry streams become rushing waters. Por ciertas temporadas, las lluvias llegan con tanta fuerza y rapidez que esos cauces secos se convierten en aguas caudalosas. Dry places overflow with supernatural water. Los lugares secos se desbordan con agua sobrenatural. In his pain, the writer asks for overwhelming joy. En medio de su dolor, el escritor pide una alegría abundante. He doesn't ask for the sorrow to simply stop, but for God to be generous with his joy and fortune here. No pide simplemente que la tristeza termine, sino que Dios sea generoso con su alegría y sus bendiciones. In your pain, I want to remind you, you're praying to the author and the creator of life, right? En medio de su dolor, yo quiero recordarles que están orando al autor y creador de la vida. Trust in God to replace your tears of sorrow with a renewed vision of your life and your purpose. Confíen en Dios, que Dios reemplazará sus lágrimas de tristeza con una visión renovada de vida y de propósito. Instead of asking for pain relief in your heart, ask for a new heart. En lugar de pedir alivio para el dolor en el corazón, piden un corazón nuevo. Ask for beauty when all you see are ashes. Piden belleza cuando todo lo que ven son cenizas. Pray for supernatural streams in the dry places of your life that can only be supplied by the Lord. Oren por corrientes sobrenaturales en los lugares secos de la vida que solo el Señor puede proveer. Ask God for overflowing streams in your moment of sorrow. Pídenle a Dios corrientes desbordantes en los momentos de tristeza. Número dos. Listen to your tears. Escuchen a sus lágrimas. About a year ago, my father passed away. Hace aproximadamente un año, mi padre falleció. We spent 2 busy weeks preparing for the funeral. Pasamos 2 semanas muy ocupados preparándonos para el funeral. After the funeral, my son and I immediately drove to Florida. I mean, we said amen at the funeral, and we jumped in the car and left, and we went to Florida to be with Andrea and Abby for a dance competition and for some family vacation. Immediately we left. Después del funeral, inmediatamente después de la oración, mi hijo y yo manejamos de inmediato a Florida para estar con Andrea y Abby en una competición de baile y unas vacaciones de la familia. Immediately after our vacation, I returned, poured myself into church in preparation for the fall. Regresé de inmediato y me entregué por completo a la iglesia en preparación para el otoño. In the middle of August, I hit kind of an emotional wall. En el medio de agosto llegué a un límite emocional en mi vida. Yo choqué con algo. I stopped posting on social media for a while. I unplugged in other ways as well. Dejé de publicar en las redes sociales y me desconecté de otras maneras. And I started praying through the Psalms again. Comencé a orar nuevamente por medio de los Salmos. And more than anything, God was leading me to listen to my tears and my pain during that time because I hadn't taken the time to do that. Más que nada, Dios me estaba guiando a escuchar a mis lágrimas y mi dolor en el medio de eso porque yo no he tomado tiempo en eso. Guys, tears are silent, but they can say a whole lot. Las lágrimas son silenciosas, pero pueden decir mucho. We're often so busy talking and trying to cover our pain, we miss the process of listening to our tears.
Con frecuencia estamos tan ocupados hablando y tratando de ocultar nuestro dolor que nos perdemos el proceso de escuchar nuestras lágrimas. Now, this process may not take away our sorrow, but you may learn something about yourself or about the heart of God in the process. Este proceso puede que no quite nuestra tristeza, pero pueden aprender algo acerca de sí mismos o del corazón de Dios. You may connect with Jesus as the suffering servant through your tears in ways that your joy cannot understand. Puedes conectarte con Jesús como el siervo sufrido por medio de lágrimas de maneras en que tu alegría no puede comprender. Now, as I wrote this message a couple of days ago. Yo estaba apuntando este mensaje hace 2 o 3 días. And because I had more time, I really wanted to take a moment to give you a word of warning right here about listening to your tears. Déjame, yo escribí este mensaje hace 2 o 3 días, pero con más reflexión y oración, yo tengo 2 advertencias para ustedes. Hoy. Let me just clarify. Listen to God through your tears. Don't just listen to your tears alone. Déjeme aclarar que debemos escuchar a Dios a través de nuestras lágrimas y no solamente escuchar las lágrimas solamente. I encounter people on a regular basis that have allowed their tears to dictate their lives too. Yo he visto gente, con frecuencia yo estoy encontrando gente que ha permitido sus lágrimas a dirigir su vida por mucho tiempo. I know people that have said, yeah, Pastor, I used to go to church, I used to be really involved in God, and I had a trauma in my life 10 years ago, and I've never come back since. And I'm like, they're listening to their pain, but they're not doing anything with it. Mira, yo he escuchado con frecuencia y estoy encontrando gente que está diciéndome, pastor, yo fui a la iglesia por mucho tiempo, pero yo tenía esta pérdida hace 10 años y no he regresado a la iglesia. Entonces yo estoy pensando, ok, estás escuchando tus lágrimas, pero no estás escuchando a Dios a través de las lágrimas, ¿sí? So we've got to really take the time when we are in moments in the valley to listen to the Lord. Debemos tomar tiempo, especialmente cuando estamos en el valle, a escuchar de Dios a través de nuestras lágrimas. He can tell us something. Él puede hablar con nosotros en maneras que no podemos escuchar cuando estamos en la cima de la montaña. He can tell us things when we are in the valley that we will never hear or understand when we're on the mountaintop. My second warning as we think through this is that not every pain has a purpose, okay? But your pain can lead you to new paths. Mi otra sugerencia para nosotros es, no todos los dolores tienen propósito, okay? Pero nuestro dolor puede guiarnos a propósitos o caminos nuevos. A lot of times I feel like because we want to kind of gloss over our pain, we're very quick to try to explain it away. Porque no queremos enfrentar el dolor, muchas veces queremos explicarlo rápidamente en lugar de esperar a la voz del Señor en nuestras vidas. And so I have heard in funerals and in crises moments in the family of faith for years, I've heard people try to explain things away that is very harmful to the Christian life, to the church, because we want to explain it away very quickly. Mira, en momentos de funerales o momentos de crisis o tristeza, yo he escuchado cristianos probando a explicar y borrar el dolor realmente con palabras tóxicas o que no trae la sanación de Dios en la vida. Es un otro ángel para los cielos. Ay, no digas eso. It's just another angel in heaven. Please don't tell me that right now. I don't want to hear that right now.
And so I encourage you, there's not a purpose in every tragedy that happened. No hay un propósito de cada tragedia que está en la vida, but if we learn from the Lord to plant our tears and listen to Him, we can find new plants, new purposes, new ways to listen and to live. But there may not be purpose in the original thing that happened, if I can explain that. Mira, tal vez no hay propósito en cada dolor, pero si podemos aprender a escuchar y sembrar las semillas cuando estamos en el medio de este dolor, Dios puede revelar algo que no hemos experimentado antes. Tal vez en el momento original no hay propósito, pero con Dios Él puede convertir cualquier cosa en propósito. ¿Sí? Listen to Psalm 126:5. Escucha Salmo 126:5. It says, those who sow in tears, here it is, shall reap with shouts of joy. Los que con lágrimas siembran, con regocijo cosechan. Do you hear it? Escuchen eso. Do you see what we are called to do? ¿Pueden ver lo que estamos llamados a hacer? Guys, listen, and let me tell you, one of the reasons that we have to take time, una de las razones que debemos tomar tiempo is you can't plant what you can't identify. Mira, ustedes no pueden sembrar lo que no puede identificar. To sow in tears means to listen, to identify your pain and sorrow. Sembrar con lágrimas significa escuchar, identificar tu dolor y tu tristeza. When my father passed away, there was sorrow, there was frustration, there was anger, there was shame. I had to figure out all that stuff. Cuando mi papá falleció, yo tenía dolor, vergüenza, tristeza, frustración, enojo. Yo tenía que identificar antes de sembrarlo. No puede echar la semilla. No, tiene que identificar. You got to identify this. There's certain seeds you don't plant in certain soils or in certain. You got to figure that out with the Lord. Tiene que identificar porque hay ciertas tierras que no puedes sembrar algo, ¿sí? Demasiado sol aquí, demasiado agua allá. Tiene que identificar y plantar donde Dios quiere. Requiere tiempo. Remember that some plants also, they grow faster than others. Recuerda que algunas plantas crecen más rápido que otras. The harvest may come soon or be delayed depending on the season. La cosecha puede llegar pronto o demorarse dependiendo en la temporada. Don't be in a rush for joy that you miss what God is telling you through your pain. No tengan tanta prisa por llegar a la alegría que se pierdan lo que Dios les está diciendo por medio del dolor. Listen to God through your tears. Escuchen a Dios por medio de las lágrimas. Número 3. Serve God through your sorrow. Sirven a través del dolor. Jesus teaches us about life and death in terms of seed and sowing, quite frequently, actually. Jesús enseña acerca de la vida y la muerte en términos de semillas y siembra, con frecuencia en la Biblia. Listen to John 12:24 through 26. Escuchen Juan 12:24 hasta 26. Truly, truly, I say to you, unless a grain of wheat falls to the earth and dies, it remains alone. But if it dies, it bears much fruit. For whoever loves his life loses it. Whoever hates his life in this world will keep it for eternal life. But if anyone serves me, he must follow me. And where I am, there will my servant be also. If anyone serves me, the Father will honor him, Jesus says. Les aseguro que si la semilla de trigo no cae en tierra y muere, se queda solo. Pero si muere, produce mucho fruto. El que ama su vida la pierde. En cambio, el que aborrece su vida en este mundo la conserva
para la vida eterna. Quien quiera servirme debe seguirme. Y donde yo esté, ahí también estará mi siervo. A quien me sirva, mi Padre lo honrará. Jesus is teaching on at least two levels. Are you with me today? We good? ¿Están siguiéndome? Muy silencioso. You guys are really quiet today. Jesus is teaching on at least two levels in this passage. Jesús está enseñando al menos en dos niveles en este pasaje. First, he is trying to help the disciples understand the meaning of his sacrifice on the cross, right? Primero, está tratando de ayudar a los discípulos a entender el significado de su sacrificio en la cruz. The only way we can experience eternal life is through the death and resurrection of Jesus. La única manera en que podemos experimentar la vida eterna es por medio de la muerte y resurrección de Jesús. Like a seed must die before it produces fruit, Jesus must do the same. Así como una semilla debe morir antes de producir fruto, Jesús debía hacer lo mismo. On another level, Jesus is teaching us how to live and serve the Lord. Otro nivel, Jesús nos está enseñando cómo vivir y servir al Señor. When Jesus talks about loving or hating your life, the question he proposes is this: are you holding on to your vision of your life more than what Jesus is calling you to do? Right? Cuando Jesús habla de amar o odiar la vida, la pregunta realmente es: ¿te estás aferrando más tu visión de la vida tuya que a lo que Jesús te está llamando a hacer? Are you willing to let go of your insecurities, your desires, your version of success in order to receive the joy of serving Jesus without conditions or pretext? ¿Están dispuestos de dejar ir tus inseguridades, tus deseos, tu propia versión de éxito para recibir el gozo de servir a Jesús sin condiciones ni pretextos? And here's the deal, guys. You cannot experience change without death. El asunto es, no pueden experimentar el cambio sin la muerte. How many of you say, hey, I want to change in this room? ¿Cuántos de ustedes quieren cambios en la vida tuya? Anybody? We all want change, right? Todos quieren. Who wants to experience death in order to get there? ¿Quién quiere experimentar la muerte para llegar a los cambios? Listen, nothing can change or grow without death. Nada puede cambiar ni crecer sin la muerte. Right now, in this room, your cells are dying. Ahora, en esta aula, ahorita, las células de tu cuerpo están muriendo. Experts say that from anywhere from 1 million to 3.8 million cells. Los expertos, los científicos están diciendo que entre 1 millón hasta 3.8 millones de células están muriendo. What do you think? Do you think that amount, those amount of cells are dying every day? Every year? ¿Esas células están muriendo cada año, cada mes, cada día? ¿Quién cree? Every second. Cada segundo. Entre 1 millón hasta 3.8 millones de células están muriendo cada momento. Some of us feel like we're dying more than others, but we're all dying at the same time. Estamos muriendo. Yo y los otros ancianos de la iglesia yo me siento que estoy muriendo cada momento también, pero just as the human body cannot grow without death, guys, we can't serve and experience Jesus without change. Así como el cuerpo humano no puede crecer sin la muerte, nosotros no podemos servir ni experimentar a Jesús sin cambio. Jesus says, hey guys, you cannot serve me and stay where you are. You must follow.
Jesús dice, no pueden servirme y quedarse donde están. Deben seguirme. Unless you are willing to experience the grief of change, you can't serve Jesus. Si no están dispuestos a experimentar el dolor del cambio, no pueden servir a Jesús. Es imposible. Listen now to Psalm 126:6. Escuchen el Salmo 126, versículo 6. He who goes out weeping, bearing the seed for sowing, he's got him all ready to go now, shall come home with shouts of joy, bringing his sheaves with him. El que llorando esparce la semilla, cantando recoge sus gavillas. I had to learn a lot of new words this week. Yo tenía que aprender muchas palabras nuevas en esta semana. Guys, after we listen to our tears, the psalmist now encourages us to serve through our tears. Después de escuchar nuestras lágrimas, el salmista ahora nos anima a servir por medio de nuestras lágrimas. Embrace the change that God has prepared for you. Acepten el cambio que Dios ha preparado para ustedes. When God's people were in exile, they wept by the river and asked God what they should do. Cuando el pueblo de Dios estaba en el exilio, lloró junto al río y preguntó a Dios qué debía hacer. And even in their pain and exile, God told them to plant vineyards, build houses, raise families. Aún en medio del dolor y del exilio, Dios les dijo a plantar viñedos, construyeran casas y formaran familias. And even in your tears and exile, you can serve the Lord and wait for the harvest that will come in its season. Aún en medio de las lágrimas y del exilio, pueden servir al Señor y esperar la cosecha que llegará a su debido tiempo. Serve through your tears and wait for the harvest. Sirven a través de lágrimas y esperan la cosecha. When I was a kid growing up in church, all they sang were hymns. We didn't have all the modern stuff. Cuando yo crecí en la iglesia, solo tuvimos himnos. A lot of times when we sang the hymns, I didn't know what they meant. Muchas veces cuando estábamos cantando los himnos como un niño, yo no sabía qué significa esos. The psalm today reminded me of a hymn that we used to sing when I was a kid. Me hace recordar un himno que yo cantaba cuando yo era niño. Some of those who are a little bit older in the room might remember it. It's called Bringing in the Sheaves. I don't know if you remember that one. Siembra en el alba, dice en español. The words of the psalm say, sowing in the morning, sowing seeds of kindness, sowing in the noontide, in the dewy eve, waiting for the harvest, the time of reaping. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves. I don't know how many times I sang that as a kid. Bring in the sheaves, bring in the sheaves. We will come. And I'm like, I don't know what a sheaf is. What in the world is a sheaf, right? Yo no sabía que es un gavilla, ¿qué es eso? Pero el himno dice, siembra en el alba, siembra en el mediodía, siembra en la noche el amor de Dios. Con el tiempo llega abundante siega o cosecha. Vendremos gozosos recogiendo el haz o las gavillas. Recogiendo las gavillas, recogiendo las gavillas. Vendremos gozosos recogiendo las gavillas. The Christian life looks a lot like the days of worship for Ezra. La vida cristiana se parece mucho a la adoración en los días de Esdras. You may be here today carrying both gratitude and grief. Pueden que hoy estén aquí llevando tanto gratitud como dolor. I want to encourage you today, don't waste your tears. No
desperdician sus lágrimas. Pray to God for overflowing streams. Órenle a Dios por corrientes desbordantes. Listen to God in the middle of your tears. Escuchen a Dios en medio de sus lágrimas and choose to serve Jesus and find purpose through your sorrows. Eligen servir a Jesús y encontrar propósito a través de las tristezas. Let's pray together. Oremos por favor.